Nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv kuj tuaj rau ntawm uas taj laj U Xij na, taj laj U Xij nyob rau ntawm Vias Cas no na. Ces tuaj ncig taj laj na, coj peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus tuaj ncig taj laj na. Nyob tau nyuag ub nyuag no na, pog pw lug no, nyuag qos liab nyuag khoom xws lab xws xws, nyuag ub nyuag no txhua tsav txhua yam na, tag nrho na. Taj laj neeg coob npaum li no, neeg coob tiag tiag, taj laj mas loj heev na. Taj laj loj heev na, taj laj U Xij loj tiag tiag na, ncig tsis txhua li na. Nyob rau sab tom no yog lawv muag khoom noj khoom haus, nyuag tsis tsawg nyuag ub nyuag no. Lub taj laj no yog nyob rau hauv Vias Cas, nab qhob luam Vias Cas no ces yog lub taj laj loj tshaj plaws na. Lub taj laj loj tshaj plaws nyob rau nab qhob luam Vias Cas no thiab khoom tuaj sab qab teb qaum teb tuaj ces tuaj nkag tag nrho nyob rau hauv no thiab lawv muag khoom pheej yig, lawv muag tus nqi las qhav xooj ces nyuag kua txob nyuag ub nyuag no, khoom txhij laj txhij xwm ces txhij txhij txhua txhua li na. Ua li hais tag thiab tseem hais lub no ces lub taj laj loj tshaj plaws nyob rau hauv nab qhob luam Vias Cas no lawm na. Lawv muag las qhav xooj muag khoom ub khoom no txhij txhij txhua txhua li na. Khoom toj siab ces tuaj tag nrho rau qhov no Vias Cas no na. Ces lawv ho tuaj yuav qhov no coj muag rau txhua txhua lub taj laj nyob rau hauv taj laj xauj txhua txhua qhov txhia qhov chaw. Tab sis lub no lub loj tshaj plaws, lub no yog lub taj laj niam uas loj tshaj plaws nyob rau hauv nab qhob luam Vias Cas na yom. Mas ncig tsis txhua na, yog ncig ncig tsis txhua na. Lub taj laj no ces tam sim no twb yog sij hawm 6 moo tsaus ntuj ces lawv twb pib muag 6 moo tsaus ntuj no mus rau ib hmos kaj ntug plaws tag kis na. Lawv pawg xov xij xov mus no lub taj laj na yom, hmo ntuj lawv muag tib si no yom. Nyuag ub nyuag no, nyuag dib nyuag ub nyuag no. Txhij txhij txhua txhua na, dib no na, dib. Txhij txhua tshaj plaws lub taj laj loj heev na, nyob rau ntawm taj laj U Xij no. Leej twg tau tuaj ze los tuaj yuav na, tuaj pab lawv yuav thiab. Nyuag kab tsib nyuag ub nyuag no, puv nkaus no na yom. Zoo nkauj thiab neeg coob tiag tiag na, ua tau muaj siab khwv nyiaj khwv txiaj kawg. Khoom ub khoom no txhij txhij txhua txhua na. Thaij li no nej sawv daws saib xwb. Leej twg nyob ze ntawm taj laj U Xij thaj tsam ntawm no, nyob rau mws Nas Xes Thos na yom, nab qhob luam Vias Cas na. Nyob rau hauv Vias Cas, nab qhob luam Vias Cas, xws laj xws xwm muaj ntau tshaj plaws na. Lawv muag las qhav xooj na yom, las qhav xooj xwb. Taj laj loj loj li sawv daws pom no na yom. Taub loj tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws na taub na. Taub mas zoo nkauj tiag tiag, ib pawg ib pawg no xwb. Cov no thiaj taub twg thiab ntawd, taub twg thiab tsam dab tsi lawm tsis paub ntau tsav ntau yam. Khoom ntau tiag tiag. Muaj lawv kuj muag pheej yig kawg nkaus li na, tshaj qhov no ces, pheej yig tshaj qhov no ces lawv pub thiab xwb no yom. Khoom kuj pheej yig tshaj plaws li na, leej twg ua lag ua luam ces tuaj yuav qhov no coj mus muag na. Khoom pheej yig tshaj plaws li na. Tshaj no ces lawv pub dawb xwb no yom. Kuv kuj los txog lawm ntu kev yag li no na. Ntu kev yag li no ces kuj tau muab yees ib qho me rau peb sawv daws tau saib. Txoj kev uas yus taug kev yus yees duab no mas yog ib qho kho siab kawg nkaus li na. Txoj kev yag no rau puag tid lawm no. Ntuj los nag tau ib ntus no ces hnub no ntuj ib nyuag kaj zog na thiaj tau tawm tuaj mus ncig ua si na. Los ntsib sawv daws li no xwb na, thaum kawg no kuv lub sij hawm los tau tag mus lawm ces los ntsib sawv daws li no xwb. Kom ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, tsoom phooj tsoom ywg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Noj qab nyob zoo, khwv yam twg tau yam ntawd kom sawv daws ho tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na. Es Ces sij hawm tau tag mus lawm ces peb sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab. Thov sawv daws nej ho pab pab txhawb nqa kuv thiab, muaj lus tsaug ntau na. Sib ntsib dua nawb.